Gabamenyi be bunge ya Kitutu Chache South na bigo Kitutu Chache North bali ne kibakwego kelia maiga yogo chakiwa korosia parasitense mecho amagega y'ababunge kurase chibunge chibere kubwaterana na boigo kwene kemnakera bamenyi benseme yonkonyora bale obokoreri borobia muri kito Daipona Sanya na roboti oruo Mwambie itoke bagendi asante sana asoko tonyora Niko bona bamenyi be bunge ya Kitutu Chache South bakubwaterana na bamenyi ba Kitutu Chache North anene au bagutumeka epara ya Nyakoe maranigesieka asoko neliambu ya mona asoko chaka korosi wa wepale yu maega yogo chandeka wetanyigika kemiaka 10 baitu twagokire sengenzo torocenga mwabwateranire ngotoroseli muri pare ko yetu chandete twachandikira matuka mangi lakini tukuliara nyasago bakunire mwato inyoire abantu go bali no mogoko gangese ngenjo mugambie ito gorireki gotoinyoire akoropwa maliba igo tokonya to chandege tase para ntubwatie para ase konya yera matobe nigengo mugondo lakini bono twanyorire ng'abagambi baito mbato bwate seti mbato inyorete yamono asibali baimukire getambukero byo korosie pale ya marani Nyakoe marani gesieka actually nje buno montereba moroche ne galimende na abere ngo tsumbuke miaka ntatebe ngane metenyo ngosichi wiki emiaka emesigo ngo deliver ochichiduka aso kubwaterana kwa babunga bwe babere omweshimiwa Anthony Kibagendi amono omweshimiwa Javeth Nyakundi niko bono baidege tambokereki ya giyokororo bya obonchurelia bwa bamenyi borogongorwe abana beskuru bakoboka maambi fanyorwe skuru esengenjo ye parerembe lakini esengenjo yansire korosi kukurwa no mugambi oito babwateranire bato inyoire twaigure bya wangana kibagoteba bono egekere egendete korosi kwa twakire ngambu yemono bone go tobera komusana goikie mesigo abantu baito banyore bintonka asengenjo ye para nera magenderero igo nkoira libageri gotebia barai bali baimugeti getambukero kiogo konyo mwana inchi wetere pare ya korosi mbiya monene gukwana na bateneneri babisi yo mubunge o Kitutu Chache South niko bano banyara kwenekeria abamenyi bensemejwe nga amagenderero balieretweira no mugambi bwensemejwe na kigoikerana twakire kuligerie pari este pari ya ver que gusuma abantu baito bali kunyara gukora biashara gatima ngasinje usanga wacha ko bashora singa pare asate koros omujumbo itono mujumbo not kino lawa akaranga mbiye pare yera wekwe maram ina boy tekta wekwe pare ya chakete person ya chandra bansan matoba man nchiruwe boyo langali nchiruwe kulende ekerero ekenene korwa asabamenyi borogongorwe no koroisiwa kwebaleywe goika omwelio naende bono kego chikorosi bwagaki tetigerunjera erosi bwe ere ekiagera konyeto kwamete none kero bwate chingini chiago koire chiro nigo kobeka machanchebe kose kwabeka chibuti kwagendere kiagere para erembe mo basikotigera abutabatari asengenje pale yenere tamakidimba kegaikenusu mwale kwanje moye taboki igera tobere gasiere raisi noni no bachumba kero mugo chanka konsimo koligi noni chikura era ababere gasiere raisi gokora konyona ne chikura vinko ripoti ligataseni Kiandizi TV korwa separa ya Nyakoe gesieka elietariane ndipon asanya